Tabuk prai sani tongo. Honorable EM, chini borom gwnang Mwchang Suhel Debbarma. Yapha khoklaiyano, tei oboni loge loge cheque rwnai rupees 1,50,000 yapharjakma, chini Honorable EM, Sports and Youth Affairs TTAADC, borom gwnang Mwchang Suhel Debbarma. Phari chwng yapharnai, borom gwnang Mwchang Rajesh Tripura, oboni loge cheque tongo 10,000 rupees, bono bo yapharna bagwi ang koyo. Man of the series bo mankha, tei man of the series bo mankha, kaham khe thwngmani bagwi, bono hambai. Player sabo. Amano. Phari. Ayang khorsa se, teisa tei. Yaphar, je pai asa, yaphar di. Hambai, hambai, hambai. Honorable CEM, Honorable EM TTAADC, EM Sports and Youth Affairs, EM Fisheries, tai MDC tongo chini oro. Tabuk runners up phari, champion rok thangwi mankha nong trophy twlangnai. Tabuk kebo bata thangkha ayang. Hambai chini. Tini chini TCL final match, final match jotono kaham kwrwng khe nukha, Khowai bai West Zone khela pailaikha, je thwngkwrwng rok kwplai wngkha, boni sai tei kisa performance hamya rok hwnkhe tini chengkha, haphano chini kha baijaknai kok kwrwi, 3 lakh bai 1.5 lakh omo thwng tongmani amount ya. Chini ADC o fund ni available kwrwi, haiphano chwng chini thwng kwrwng rokno chwng encourage rwnani bagwi tei borokni career bwskango swnamnani bagwi chwng opportunity rwui tongo, borokno encourage rwui tongo. Chini bubagrani saktharmung bai phainai salo bo chwng chini cricket, football, jekunu games o chwng teibo performance kaham khe thwngnai rokno opportunity rwnani bagwi saktharwi tongo. Tani khe cricket wngkha jotoni sai India ni richest kaisa game. Omo o jaga o chwng tini chini career no swnai mankha hinkhe chwng cricket ni bisingtwi bo chini jubok rok bwskango agok manai. Khoroksa jubok jodi Indian cricket team, international cricket team o jodi selection wngwi thangkha hinkhe bo kaisa phai, kaisa khoroksa duljakma bai phano chini Tiprasani mwkhang chwngnai. Chwng naiwi chini Tiprasani mwkhang cricket ni bisingtwi, football ni bisingtwi, rwchapmung musuimung ni bisingtwi chini Tiprasa rokno chwng kuchugo karwnani. Nirok jotono sai mano Jharkhand ni khoroksa thwng kwrwng cricket Mahendra Singh Dhoni hwnwi. Boni swkango kebo sport o, cricket o aswk performance kaham nukjakmani yagulo Mahendra Singh Dhoni masa phaima bai Bharat borsoni emonki prithibini joto borok Jharkhand hwnwi sai mankha. Chwngbo naiwi phainai salo chini tinini thwng kwrwng rok teibo bwskang agogwi chini Tiprasani mwkhang chwng rwlangthwng, chini hasteni mwkhang chwng rwlangthwng. Belai khe hambai.